Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg los yog tsoom fan. Hmo no tij laug kuj yog yuav rov qab los tham dab neeg txuas ntxiv peb mloog ua kev lom zem, kom txhob hnov lub caij lub nyoog ntev ntev rau peb txhua leej txhua tus na ib tsoom phooj sawv daws na. Xws li txoj dab neeg uas tij laug yuav muab piav peb mloog tom ntej no kuj yog muab tuaj los ntawm ib tug tij laug. Nws kuj hais tias txoj dab neeg no kuj yog txoj dab neeg uas tshwm sim los tau ntev lub xyoo lawm thiab. Yog li ntawd kuj yuav muab coj los tham ua kev lom zem los yog peb mloog laug lub caij lub nyoog mus kom txhob hnov ntev ntev xwb yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog tus twg ho los lawm no ces ho thov pab los kaum like kaum share pub rau tij laug thiab na. Es tij laug muaj lo lus ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws na. Xws li txoj dab neeg no kuj yog txoj dab neeg uas piav tau txaus ntshai kawg nkaus, hais txog txoj kev uas ua lub neej nyob rau lub ntuj qub qab puag thaum tej niam tej txiv cawm pha tej me tub me nyuam nyob rau sab teb chaws toj siab, uas yog teb chaws maj paj noj uas twb tsis tau muaj hluav taws xob siv li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd nyob rau hauv tus tij laug no lawv lub zos lub caij nyoog ntawd ces tus tij laug no tab tom muaj a nyub yog 20 lub xyoo. Thaum lub caij nyoog ntawd ces nws niam thiab nws txiv kuj yog yuav tau ib tug poj niam rau nws lawm. Ces nyob rau hauv lawv lub zos ntawd mas muaj neeg coob nyob kawg nkaus, muaj yog txog 108 no na. Lub caij nyoog ntawd ces 108 ces yog lub zos loj tshaj plaws lawm ntag. Lub caij nyoog ntawd ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv no mas nyob rau puag nram qab zog ces lawv tseem muaj ib niag phauj. Lawv niag phauj no thiab lawv niag yij laug no ces nyuam qhuav sib yuav tsis ntev thiab xwb. Tab sis lawv tus phauj no kuj yog ua ob tom neej rau zaum no lawm. Ces lawv tus phauj tus yij laug mas sib sib ceg sib ntaus txhua hnub xwb. Ces zaum twg los yeej khiav tuaj txog rau ntawm tus tij laug no niam thiab txiv tas li xwb, ua rau lawv tej kwv tej tij sawv daws mas yeej laj daws plaub daws ntug tas zog li ntag. Yog li ntawd, nyob nyob muaj ib hnub, thaum lub sij hawm tav su ntsig, ces ua cas pom lawv tus phauj thiab lawv tus yij laug no sib caum sib ntaus quaj vij voog tuaj txog rau ntawm tus tij laug no nws txiv thiab lawv tsoom kwv tij tsev. Thaum no lawv thiaj nug tias yog ua li cas neb ib niam txiv yuav mus tsim teeb meem tas li xwb. Thaum no lawv tus phauj thiaj tau hais rau cov dab laug hais tias yog nej tsis pab kuv ces ntshe ib hnub twg nej tus yij yuav muab kuv tua kom tuag xwb ntag. Vim nej tus yij no yog ib tug neeg uas siab nyoos heev li. Thaum nws hais no tag rau cov dab laug ces lawv thiaj tias muaj dab tsi los lawv zaum no mam tham. Thaum no lawv thiaj li tsub rooj, ces thiaj muab tus muam thiab tus yij no coj los zaum rau sab pem thiaj nug tias yog ua li cas nkawd thiaj sib ntaus ua luaj. Thaum no tus muam thiaj piav txoj kev uas tus yawm yij no yog ib tug neeg quav dej quav cawv mus lawm ib lub hnub ib nyuag hmo yeej tsis los tsev. Yog los txog thaum twg ces tus muam hais nws ces nws muab tus muam ntaus thiab ncaws xwb. Yog li ntawd twb ua tau ntau ntau qhov lawm, tab sis qhov no yog thawj thawj qhov uas tuaj txog rau ntawm neej tsa. Yog li ntawd neej tsa thiaj li tau muab nkawd kho tag, kom nkawd cia li rov qab mus ua lub neej dua tshiab, es nyias hloov nyias tus cwj pwm kom txhob zoo li yav tag dhau los, es kom luag teb ua chaw thiaj li saib taus yus thiaj li hwm yus thiab. Thaum tej neej tsa lawv sawv daws hais no tag rau nkawd ib niam txiv ntawd, ces nkawd kuj yog rov qab mus nyob rau nram tsev li qub lawm. Nyob kiag tau thaj tsam li ob lub hlis tso tom qab xwb, ces ub, rov qab tsis sib haum dua lawm lauj. Ces lub nyaj ntawd tab tom yog lub nyaj uas mus luaj luaj quav ntsoj nplej yuav cog nplej lawm thiab ntag. Ces tus txiv yeej tsis xav mus pab tus niam ua hauj lwm li lauj. Lub sij hawm ntawd tus niam hais thaum twg tus txiv ces yuav rho qws ntaus thiab yuav muab ncaws kom tuag xwb no ces nyuaj dhau ces tus niam cia li ua ib siab tsis hais tus txiv li na lub caij nyoog ntawd. Ces tus niam ntawd cia li mus ua nws lawm xwb, nws thiaj coj nws ob tug me nyuam me me thiab lawv sawv daws mus ua nws lawm xwb. Ces lawv pab niam tub ntawd ces nej tag kis sawv ntxov taug kev mus nplawm quav ntsoj puag nram teb, mas lawv daim teb kuj nyob tsis deb thiab na, mus ntawm zos rau tom daim teb tod thaj tsam li yog 30 tawm nas this xwb, ces twb mus txog lawm thiab. Ces lawv pab niam tub niaj hnub mus ua li ntawd, ces muaj ib tag kis ces tus txiv no ntshe nws khwv tau tswv yim phem los yog ua cas na. Ces nws cia li mus nyob puag tom ib tog kev tos. Ces thaum pab niam tub no tuaj mus txog rau tom ib tog kev ces nws kuj tawm nram qab ke los nrog pab niam tub no mus ua ke txog puag tom teb. Thaum lub sij hawm ntawd ces nws nrog nws pab niam tub ua teb yuav tav su na. Ces nws thiaj li tau ua hais rau nws tus niam tsev hais tias, twb yuav tav su ces koj nrog kuv cov wb mus lov ob tug ntsuag puag tim ntug hauv fab tid los hau noj, es ob tug me nyuam nyob tom tsev zov tsev ua ntej tos tso. Thaum no tus niam los nws kuj tsis faj hais tias tus txiv yuav coj nws coj mus tua pov tseg rau tim ntug teb no na. Ces lub caij nyoog ntawd nkawd ib niam txiv thiaj mus txog tim ntug teb tab tom mus lov kiag tau muaj li 10 tawm tus ntsuag nyob rau hauv kawm xwb. Ces tus txiv yeej npaj tau ib txoj hlua zoo zoo cia tim ntug teb lawm. Ces tus txiv thiaj li muab tus niam thawb ntiag ntog kiag ces tus niam thiaj tias, koj ua cas, koj yuav ua cas kuv? No tus txiv thiaj li rho los ib tug qws ntaus tib teb tus niam lub caj dab ces tus niam tuag kiag rau ntawd lawm. Ces nws thiaj thau kiag nws txoj hlua mus khuam nkaus puag saum ntoo los muab tus niam khi kiag caj pas, dai kiag viav vias ntag, kom lawv tuaj pom lawv hais tias yog nws dai tuag xwb no. Ces thaum ua no tag nrho lawm ces tus txiv ev kiag lub kawm taug kev los mus txog puag nram tsev teb no. Ces thaum sij hawm no los mus txog no puag nram tsev teb no, ces ob tug me nyuam thiaj nug tias, kuv txiv, es kuv niam rau twg lawm? Ces tus leej txiv thiaj teb ob tug me nyuam tias, koj niam tseem mus plob hav zoov lawm xwb, ib pliag koj niam mam los. Ces nws kuj los tsauv tsuag tsuag taws tag nrho muab cov ntsuag coj los hau kiag siav. Ces nws kuj tsau mov kiag noj ces ob tug me nyuam nug tias, cas kuv niam tsis los ne? Tej zaum koj niam tseem mus de nceb lawm xwb, peb tsis noj peb tsuag peb mus ua teb. Ces tus txiv tsau kiag mov ces lawv pab txiv tub noj tag nrho. Lub caij nyoog ntawd twb ntev tsawv na, thaj tsam li 2 xuab moos na, ces ua cas tsis pom tus leej niam los tiag lauj. Thaum no ces tus leej txiv mam coj ob tug me nyuam ua txuj mus nrhiav no na. Ob tug me nyuam ntawd kuj tsis tau loj heev, thaj tsam yog 5 xyoo 6 xyoo xwb. Ces lawv sawv daws thiaj li tau uas mus nrhiav ib me pliag zog, ces tsis pom li lawm. Ces tus leej txiv thiaj tias, Ub, yuav tsaus ntuj ces peb mus tsev lauj. Thaum lub sij hawm no ces tus leej txiv thiaj tau coj ob tug me nyuam, lawv sawv daws taug kev los mus tsev. Los mus txog rau puag nram zos no ces twb yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag. Ces lawv thiaj los ua hmo noj tag, tus leej txiv thiaj li mus tsaws kwv tsaws tij tuaj, los yog mus caum dab laug. Ces thaum no tus tij laug no nws txiv thiab lawv cov kwv tij los kuj tseem nyob tag thiab no na. Ces lawv cov dab laug thiaj tias, Es nej twb mus ua teb ua ke ne, es yog ua cas ho pawv nws lawm mas? Tsis paub li lauj. Wb mus txog pem hav ntsuag ces mus lov tau ntsuag ces nws tias nws mob mob plab, nws plob sab no ces cia li pawv nws lawm xwb. Ces peb pab txiv tub twb mus nrhiav tag tsis pom li. Ces ub, thaum no nyuaj siab lauj, thaum no tus tij laug no nws txiv thiab lawv cov kwv tij los nyuaj siab lauj. Ces tsaus ntuj thiab tsis pom qab ua dab tsi ces kaj ntug tag kis pom kev txoog xwb ces lawv sawv daws twb tsis tau noj tshais na. Ces lawv ncaj qha sawv daws tuaj mus nrhiav vij voog ti nkaus puag nram teb. Ces thiaj piav tias, Nag hmo nej mus qhov twg yog qhov twg lawm? Ces tus leej txiv thiaj tias, Nag hmo wb mus lov ntsuag puag nram no na, nram qab teb. Tab sis qhov tseeb tiag yog nkawd mus pem qab laug teb na, tab sis thaum no ces tus leej txiv coj cov dab laug sawv daws mus nrhiav puag nram qab teb xwb. Ces lawv mus nrhiav thoob plaws zaj qab teb ntawd tsis pom li lauj, ces lawv mam ntxeev kiag lub roob ntawd los mus rau sab puag pem hauv luag teb pem no, mam los mus ntxeev txog ntua puag pem luag teb. Ces pem luag teb mas ib tug nyuam kwj ha qhuav nqis ntawd rau sab nraud lawm. Thaum no ces cov kwv tij sawv daws los yog cov neeg nyob hauv zej hauv zos lawv sawv daws tuaj mus pab sib nrhiav, ces mam tuaj mus pom tus leej niam dai tuag tib tug nplaig tawm ib dos, ho ho twb o o lawm, ib hnub ib hmo lawm. Ces ua cas tus leej niam dai tuag lauj. Ces thaum no muaj ob peb tug mus pom ces mas qw. Ces sawv daws mam li dhia los mus txog ces tus leej niam tuag lauj. Ces thiaj muab ntoo ntov vau los txog, thiaj muab tus leej niam no coj los daws. Ces lawv thiaj los mus kuaj, ua cas caj dab no ho mus xiav ntau tag npaum no ne? Yog nws dai tuag xwb mas yuav tsum tsis zoo li no na. Ces lub sij hawm no ces cov kwv cov tij lawv sawv daws thiaj los mus kuaj tus neeg no, los mus kuaj tus leej niam no tag ces zoo nkaus tus leej niam no kuj yog tsaug ntaus es mam coj mus dai xwb no. Yog cov neeg tib neeg uas yog mus dai tuag xwb no mas lub caj dab yuav tsum tsis doog thiab tsis xiav li ntawd no. Ces thaum no ces lawv thiaj li muab tus yij no coj los khoo tua kom cia li qhia xwb. Ces tus yij kuj tias tus yij tsis tau ntaus tsis tau tua li ntag, nkawd cuag mus lov ntsuag xwb tab sis cia li pawv nws, nws tias nws mus plob xwb nws cia li pawv nws lawm xwb. Thaum lub caij nyoog no ces ua tsis tau li cas lauj, ces thiaj tau muab tus muam no kwv los mus txog pob nram zos no, coj los tso cov kwv tij laus neeg los yog cov nais npab lawv sawv daws kuaj tag. Ces lawv thiaj li muab kiag tus yij no pav ntxeev tim qaib ces muab khoo kom cia li qhia xwb, koj tsis qhia ces koj kawg mag tua ib yam nkaus xwb. Mas xab mais thaum ub ces lawv txoj kev txoj cai uas ntawd ces lawv cuag yuav coj mus khi coj mus tua pov tseg xwb na. Ces tus tib neeg ces thiaj li kam qhia xwb. Ces thaum no tus leej txiv thiaj qhia tias, Ub, yog kawg, twb yog kuv muab nws ntaus tuag, es kuv mam muab nws dai xwb. Thaum no lawv thiaj tau muab tus leej txiv no thiaj mus tiag qab nees. Lawv thiaj tau muab tus leej txiv no tiag qab nees tau peb hnub peb hmos. Tus leej niam lwj thiab tsis lwj ces paub tias tus leej txiv nyob hauv qab nees ces xam maj ntub tag, ho xam maj ntws si ib co los rau hauv av tib si thiab na. Ces txog hnub uas lawv yuav kwv mus faus tiag tiag, ces npaj no tus leej txiv cov kwv cov tij kuj tuaj thov tias kom thov txhob ua li ntawd, tuag tsis tuag los twb tuag lawm ces cia lawv mam li them nqi taub hau xwb. Thaum no ces ua rau tus tij laug no nws txiv thiab lawv cov kwv tij sawv daws yeej tsis txaus siab li. Tua lawv tus neeg npog ntsuab ntsuab li no lawm mas lawv tsis txaus siab, lawv tsum tau muab tiag qab nees kom tuag ib yam nkaus xwb, siav pauv siav xwb no na. Nyob txheej thaum ntawd ces lawv sawv daws kuj tuaj thov thov cov neej tsa tag ces lawv kuj xav ntev xav ntau thiab xav los txog ntawm ob tug me nyuam, ces thiaj tau muab tus leej txiv no daws tawm. Ces lawv cov kwv tij thiaj tau muab tus leej txiv no ob tug phawj nyuj coj tuaj tua rau tus niam ntawd. Ces txij kiag zaum ntawd los mus ces thaum tus niam no tuag tag puv ib tsug 13 hnub, ces tus niam no thiaj los ua npau suav rau tus tij laug no nws txiv hais tias, Ub, dab laug na, kuv tsis txaus siab li vim kuv tus txiv muab kuv tua mas kuv tsis txaus siab thiab kuv thiaj tsis tau xav tuag, mas kuv yuav los pauj kuv zaub ntsuab kom tau xwb thiaj li tag na. Thaum no ces los ua npau suav li ntawd rau nws cov dab laug. Ces ub, zoo nkaus nws tuag tag los mus no ces zoo nkaus li nws ua ua poj ntxoog los hauv zos tas zog no lawm. Mas cov neeg dai tuag thiab cov neeg uas noj tshuaj tuag no mas muaj dab sw loj loj tas kev li ne, nyob txheej thaum ntawd tsis hais txheej tam sim no los ib yam nkaus ne. Ces los tas li li, aub mas tom ib hmo ib hmo ncig zej ncig zos xwb ntag. Thaum no ua rau cov neeg zej zog hauv los yeej tsis tau luag li. Ces twb dhau lub caij nyoog ntawd los mus tau ib xyoos lawm na, uas twb muab cov nplej hlais tag noj peb caug tag dua lawm, twb rov qab los mus luaj teb lawm ntag. Ces ub, xyov yog ua li cas na ces tus leej txiv no kho kho siab. Ces muaj ib hnub ces tus leej txiv no cia li mus dai tuag nyob rau ntawm lawv qab tsev. Mas nyob rau ntawm tus leej txiv no lawv qab tsev ntawd mas muaj ib tsob ntoo txiv cob thoj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces nws cia li mus dai tuag rau ntawm tsob txiv cob thoj ntawd. Ces thaum no nws ob tug me nyuam mus noj txiv cob thoj ua cas mus pom nws txiv tuag tib tug zoo li cas. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces nws thiaj tau dhia los, nkawd thiaj tau dhia los mus hu nkawd cov neeg los yog cov phooj ywg hais tias mus saib nkawd txiv yog ua cas lawm. Ces thaum no cov neeg loj mus pom ces thiaj paub tias yog nkawd txiv dai tuag. Thaum no nkawd txiv dai tuag tag, ces lawv tej kwv tej tij kuj tuaj muab lawv txiv ua ob nyuag hmo xwb ces kuj dhau mus lawm. Ces ob tug me nyuam ces lawv thiaj li muab txiav tso nrog rau cov dab laug nyob vim lawv tsis muaj leej twg kam ua ob tug me nyuam no. Ces thiaj coj ob tug me nyuam no los nrog rau tus tij laug no lawv tsev neeg nyob. Ces twb dhau lub caij nyoog ntawd los mus tom qab no thaum ob tug me nyuam no twb loj tuaj tiav nkauj tiav nraug tag, ces nkawd kuj nrog cov dab laug los yog nrog tus tij laug lawv nyob. Ces twb tiav nkauj tiav nraug tag ces nyias kuj mus ua nyias ua neej tag. Thaum no tus tij laug no los nws kuj muaj ob tug peb tug me nyuam lawm thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd ces lawv kuj khiav tawm hauv lub zos no mus nyob rau sab pog tim ub, vim lub zos no neeg nyob coob dhau lawm ces tsis muaj chaw ua noj haus lawm. Ces thiaj tau khiav mus nyob dua ib lub zos tshiab. Lub zos ntawd mas yog ib lub zos neeg nyuam qhuav mus nyob tshiab ces chaw ua noj haus ces tshuav ntau ntau tas zog na. Ces yog li ntawd tus tij laug nws niam nws txiv thiab tag nrho lawv cuab kwv tij thiaj li pais nyob rau lub zos ntawd. Ces lawv thiaj tau mus ua vaj ua tsev tau tag, ces lawv thiaj tau mus luaj teb ua ke, tag nrho lawv tej kwv tej tij sawv daws mus luaj teb ua ke xwb na. Luaj koj li tag ces tauj kuv li, luaj kuv li tag tauj tus tod li, ces lawv kuj mus luaj tau ib ob peb lub roob ob peb lub hav, yog lawv tib pab kwv tij txiv tub li thiab xwb. Ces thaum no ob tug me nyuam uas niam thiab txiv tuag tag ntawd, nkawd thiaj li tau tsaws tus tij laug no lawv sawv daws mus ua noj haus ib yam li qub. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tij laug no nws niam thiab nws txiv los kuj yog laus laus lawm thiab. Ces lawv kuj mus nyob tau ib ob xyoos ntawd ces thaum no tus tij laug no nws niam thiab nws txiv nkawd kuj tau tuag tag, tso tus tij laug no tseg nyob rau lub zos ntawd lawm. Ces twb dhau ntawd los tom qab no ces tus tij laug no los nws kuj laus kawg nkaus lawm thiab ho ob tug me nyuam uas niam thiab txiv tuag tag ntawd los kuj yog muaj hnub nyoog thaj tsam yog 20 30 tawm lub xyoo lawm na. Ces yog li ntawd los txog no tus tij laug no txoj dab neeg kuj yog txoj dab neeg uas txaus ntshai kawg nkaus hais txog txoj kev ua niam txiv nyob es tsis sib haum xeeb tsis sib hlub ces tus txiv yuav tua tus niam ho tus niam yuav tua tus txiv ces kuv muab piav coj los xaus tso tseg no xwb vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej zam lub txim pub rau kuv tus piav thiab yom. Es txawm tias kuv piav tau zoo li cas los peb ho lam mloog zoo li ntawd xwb. Es los txog no kuv ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, peb mam li sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws na.